Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭеи ариаҵәаратә нхамҩеи рнапы алакуп ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа иҟоу апаркқәеи уа изызҳауа аҵиаақәеи аҵлақәеи рхылаԥшра. Урҭ ақалақь ахаҿра иақәшәо, ауаҩ ԥырхага ирымҭо аҟаҵаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иҟоуп есышықәса аилыхра зҭаху аҵлақәа, мамзаргьы хәышықәса рахь знык иҵырффатәу ахкқәагьы. Сынтәа ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа Лакобеи Арӡынбеи рмҩадуқәа рҟны еиҭаҳауа акамфартә ҵлақәа реилыхра азгәаҭоуп. В целях того, чтобы это дерево не разрасталось сильно, и, значит, формируется оно, проводится глубокая омолаживающая обрезка. Мы не выполняем без разрешительной документации. То есть на все виды работ, это даже глубокая омолаживающая обрезка, мы получаем заключение на разрешение выполнения этих работ. То есть специалисты, экологи, они нам рекомендуют высоту ствола, какую мы должны оставить, для того, чтобы дерево правильно могло формироваться. То экологи приходят, смотрят, в каком состоянии находится зелёное насаждение, и дают своё заключение о разрешении. Лакоба имҩаду аҟны игылоу акамфартә ҵлақәа аилыхра рҭахужьҭеи акрааҵуеит, урҭ ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылоит. Иҟоуп афымца лашара мҩанызго ацәаҳәақәа иахьырԥырхагоугьы. Убри инамаданы, Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа аҳәара ҟарҵеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакахьы арҭ аҵлақәа реилыхра азин рырҭарц. Аекологиа аспециалистцәа аҵлақәа ҭырҵааит, 50 рҟынӡа акамфартә ҵлақәа ахырффара рҭахуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Макьана азыҳәаны аҵла иқәырго ҳәа нагагьы ыҟаӡам, еилырганы, ихҿаны убас иҟарҵоит аҵлақәа. Абыржәы азыҳәан. Егьырҭ аҵла хәыҷык анаара амазар иӷәӷәаны уи иқәгатәуп, избанзар ауаҩы иԥырхагоуп, амашьына иқәҳар ҟалоит, дашьыр ҟалоит ауаҩы, уи иқәгатәуп. Убри азы аусмҩаԥгара иаҿуп, ҳшалгалакҵәҟьа адырра раҳҭоит, ашәҟәы, изахәҭоу ашәҟәы ҟаҵаны, иҳархиоит зегьы, нас аусурақәа ирылалоит. Иҟоуп Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакахьы ауааԥсыра аҳәара аныҟарҵо, аԥырхага ҟазҵо аҵлақәа реилыхразы азин рырҭарц азы. Аха иҟоуп убасгьы азин лымхӡакәа аҵлақәа анхыршьаауа. Усҟан аԥырхага ҟазҵаз ирықәырҵоит ахараԥса, иара убас иахьԥырҟаз аҭыԥ аҟны аҿыц аиҭаҳара рыдырҵоит. Есышықәсатәи аплан инақәыршәаны зеилыхра азгәаҭо аҵлақәа ауааԥсыра рыбжьара агәҭынчымра цәырнамгароуп. Акамфартә ҵлақәа реилыхра ашьҭахь иаразнак рҽеиныргалоит. Ақалақь аҿы ауаҩы днеины ишиҭаху, иара дасу ихы иҭалаз, днеины иԥихо аҵла ус иҟаӡам. Иахьа убри аҵла хҩык-ԥшьҩык аспециалистцәа адгылан ишәаны, изаны убыс аус адырулон. Егьырҭ, нас, аӡәы ихатәала игәаԥханы днеир, уи азакәан даднакылоит, уи, нас, ихәҭоу, ишихәҭоу изныҟәоит. Иазгәаҭатәуп, шықәсқәак раԥхьа ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа ихырффаз аҵлақәа ирыдҳәалаз ацәажәарақәа шырацәаз, аха иахьа дара ирхылҿиааз аиаҵәара ҳақалақь амҩадуқәа дырԥшӡоит.